Hola, ¿qué tal amigos? Soy Edwin Montes de Oca Solís, director de folclore instrumental andino, y en este tutorial vamos a traer la canción de Padre Nuestro o Sonidos del Silencio. Vamos a comenzar con las primeras notas de Sonidos del Silencio o Padre Nuestro, que la primera nota comienza en Mi. Comenzamos. Bueno, pues ahí están las notas y vamos a ver un poco del video para que se den una idea de cómo se escucha, y más o menos suena así.